City of Lies, film, mis räägib Biggie ja Tupaki surmast. 2018. aastal pidi film jõudma kinno, kuid paraku ta ei jõudnud. Film tõmmati nii-öelda kinolevist välja. Miks ta ei jõudnud? Väidetavad põhjused olid siis, et Johnny Depp oli võttepaigal kedagi löönud, kuid hiljem tuli välja, et see ei vastanud tõele. Ja teine põhjus oli siis, et filmi režissöör Brad Furman oli saanud hulgaliselt surmaähvardusi. A murder like that only goes unsolved if the police don't want to solve it. Kui vaatate filmi, siis saate ka võibolla ajuma, et miks ilmselt see film ei jõudnud kinno. Filmi skoor on siis 6,6, kuid ma arvan, et see võiks olla rohkem. Seal küll ei ole hullu actionit, aga ta on ikkagi väga sisukas ja niukene kift ja mõnus jälgimine. Kui siin tuvitab Biggie ja Tupac ning nende surmajuhtumid, siis see on kindlasti väga huvitav vaatamine. Ciao!